Цӕгат Ирыстоны скъолаты райдиан кълӕстӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ кусын райдыдтой фӕткмӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд уынаффӕ уый тыххӕй бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куысты рӕстӕг ӕххӕстгонд цӕуынц ӕппӕт санитарон домӕнтӕ дӕр. Сабитӕн райсомӕй сбарынц сӕ буары тӕвд, кабинеттӕ ӕмӕ кусӕнуӕтты алы ӕртӕ сахаты дӕр кӕнынц дезинфекци. Уӕлдӕф сыгъдӕг кӕнынц рециркуляторты руаджы. Алы къласы дӕр ис маскӕтӕ ӕмӕ санитайзертӕ вӕрӕнтӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ астӕуккаг, стӕй хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ нырма ахуыр кӕндзысты дистанцион хуызы. Сывӕллӕттӕн сӕ буары тӕвд сбарстам, рынчын сывӕллӕтты дзы нӕй се хсӕн. Иууылдӕр кусджытӕ дӕр кусынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Куыстӕй дӕр рынчын ничи у. Абон бирӕ сывӕллӕттӕ нӕй. Ӕвӕццӕгӕн, къуырисӕр кӕй у, уымӕ гӕсгӕ уый тыххӕй ма иннӕтӕм дӕр адзырдтам уже ӕмӕ се хсӕн рынчын сывӕллӕттӕ гыццыл ис. Алы уаты дӕр кусы рециркулятор ӕнӕхъӕн бон. Уымӕй уӕлдай ма кӕнӕм дезинфекци ӕртӕ сахаты ӕртӕ сахатмӕ. Сывӕллӕттӕ куы рбацыдӕнцӕ сӕумӕ ӕрбацыдӕнцӕ цӕттӕ кабинеттӕмӕ, кварцеватгонд кабинеттӕмӕ, удта хуӕрунмӕ чи рӕстӕг ӕрцӕунцӕ, чи рӕстӕг дӕр дӕс-финддӕс минутти ракварцеват кӕнунцӕ. Уотемӕй ку фӕссеккон сувӕллонӕн ӕ температурӕ фӕббӕрзонд ӕй, уӕд ес нӕмӕ скъолай дохтир, медсестра, ма сразу сбардзӕнцӕ, ӕркӕсдзӕнцӕ, ма нӕмӕ ес процедурный кабинет, цӕттӕгондӕй изолировать кӕнунмӕ ин ахур скъоладзаутӕй. Ма уоми ба бацӕй сувӕллон цалинмӕ родительтӕ фӕззиннонцӕ ма райсонцӕ. Уроктӕ еугурӕй дӕр уодзӕнцӕ расписание куд финстӕй, уотӕ. Еугур предметтӕ дӕр ӕнӕкъулумпийӕй.